คีบ อ้าว สาธุ ได้ ให้ทุก อันนี้ก็สแกนเราก็ทันสมัยนะ บ่แม่นไปบิณฑบาตก็ได้เฮ็ดสแกน QR code สกลับบ้านมาเลยนะ เดี๋ยวทานเอาตัวนี้ นิมนต์อาจารย์อุ๊ด อาจารย์อุ๊ดของพวกนี้เด้ นิมนต์ให้ครูบาอาจารย์ผู้ใดอยากสวดมนต์มาเด้อค่ะ วันเพิ่นนั่งนี้ซะ ให้เขาน้อยไปพุ้น เออ จับบ่ไหล่ทางนี้ซะ วันอาจารย์นี่ซะ เอาตัวญาติโยมเด้อ นั่งนี่แหละค่ะน้อย โดยประธานเด้ โดย มา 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 สาธุ อันนี้สังกะรีเด้อ นี่เด้อ สาธุ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยเด้อ วันนี้แม่ออกชื่อยังไงล่ะ อ๋อ นางศรีสง่าเนาะ สำเร็จสมหวังแล้วเนาะ สาธุ ได้ฮับแล้วเด้อ นะ สาธุ สาธุ อันนี้อีก 10 ล้าน โต้มานั่งอยู่นี่ บ่ทันฮอด 10 นาทีได้เงินเท่าใดแล้วนี่ ได้ 23 ล้านแล้วเนี่ย เอา อนุโมทนาสาธุ ขอให้มีโชค มีลาภ สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวเอาอันนั้นมาเนาะ รูปคำ มา เดี๋ยวเอาให้พ่อออกไอ้น้ำก้อนน้ำปลา แต่โรงงานน้ำก้อนน้ำปลาเนี่ย เดี๋ยวพ่อน้อยเอารูปคำกับเหรียญพระอาจารย์มา อันนี้ก็ยังได้เด้ เอื้อยเด้ แม่ออกเอื้อย แม่ออกเอื้อยเพิ่นก็บ่ทันได้เด้ เพิ่นมาครั้งแรก รูปคำมา เหรียญมาด้วย เหรียญเนื้อเงิน สีเขียวเนี่ยซับ ต้องได้มาแหละ รูปคำมาด้วย อาจารย์มาแล้ว เดี๋ยวนะครับ พรพร้อมกันเลย มาถวายเลย ประมาณนี้ สาธุ อันนี้ถวายพวกโฮงทานเนาะ คณะสังฆรีสายห้า พวกโฮงทาน โอ้ ใส่ไม้ดิ เทวดาจะได้ เอาคณะสายบุญ สังฆรีสายห้า ศาลาก็กันนี่นะ เปลี่ยนกัน ศาลาเนาะ ศาลาสังฆรีสายห้า ร่วมโฮงทาน ช่วยงานพระอาจารย์มี 3 ล้านกีบ สาธุ แล้วก็แม่ออก ชื่อจังได๋ 13 ล้านนะ แม่ออกศรีสง่า ร่วมอีก 13 ล้าน แล้วแม่ออกชื่อ แม่ออกอ่อนศรี อ่อนศรี ร่วมอีก ถวายอีก 10 ล้าน พ่อออก จักชื่อจังได๋ล่ะ โรงงานน้ำก้อนเฮาเนี่ย เออ พ่อออกแอ บุษดี อยู่หลักซาว เอ้ย มาฮอดนี่ ก็ร่วมถวายปัจจัยสร้างวัดสวดพระอาจารย์อีก 5 ล้านกีบ เอา ได้ฮับแล้วเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจ มีโชค มีลาภ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ สาธุ นะ อันนี้ เอา อันนี้ให้เจ้าภาพขายดินก่อน เอา อันนี้ สาธุ ดีใจนำคนได้ขายที่ เอา อันนี้เป็นเหรียญเด้อ อันนี้เป็นซิงเกิล เอา เฮงๆ ปังๆ เอา สาธุ เอา โอเค สาธุ ใส่แล้วขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ก้มหัวลงมาให้หน่อย เอา เพียง เอา อันนี้ผู้ชายต้องสีแดงอันนี้นะ ให้ปังๆ เอา ไม่ให้สอน ข้าน้อยสิแม่นบ่ ข้าน้อย ข้าน้อยนี่สามตอนเลยได้นี่ ก็มีที่ขายอยู่บ่เนี่ย พระอาจารย์สิให้เป็นคนซื้อเด้ สาธุ อันนี้อยากซื้อเนาะ แม่นอยากซื้อ ซื้อแต่บ่มีเงินก็คือเก่าหั่นแหละ ให้มีเงิน แถมให้อันนี้เนาะ พระอาจารย์ต้องให้มีเงิน บอกคำเด้ บอกคำเด้ บอกคำ เออ เอาพิเศษให้อันนี้ บอกคำ เก็บไว้ดีๆ เด้อ อันนี้ซื้อจังได๋เนี่ย บอกเพชรเนาะ โอ้ เอาพิเศษให้ อ๋อ หมู่ของออกสำเพชรเหรอ อ้าว สาธุ อันนี้มาอีก อ๋อ จะขายอีก จะขายแล้ว จะขายอีก เอานะ สายแจก เนี่ย เอามา เอามาใส่แล้วแหละ เพราะว่าที่ได้ขาย ໄດ້ຂາຍທັງສອງຄົນ ຄົນລະຕອນ ກໍໄດ້ຂາຍສອງຕອນເລີຍ. ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ແມ່ນ ໂຮງງານພວກ ຫົວລະລ້ານ ລືມໄປ ເອື້ອຍ ລືມໄປ. ດຽວໄປນັ່ງຟັງໄລຟ໌ສົດຍ້ອນຫຼັງ ຄຽດ. ເອົາ ດຽວພະອາຈານສວດໃຫ້ເດີ. ຮັບພອນກ່ອນ ຮັບພອນ ພະເຈົ້າສັດທານຳກັນເດີ. ເອົາ ຖວາຍ ຖວາຍກ່ອນ ແມ່ເອື້ອຍເພິ່ນມາຖວາຍ ເອົາມາປະເຄນ. ມີທັງ ຮັບແລ້ວ ຮັບອັນດຽວກໍໄດ້ ເຕັມແລ້ວ. ມັນຫຼາຍແນວ ຮັບພອນ ຮັບພອນ ຮັບພອນ. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຢາດນ້ຳ ຖ້າມີນ້ຳຢາດ ຖ້າບໍ່ມີກໍຢາດໃນໃຈເດີ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. Sādhu. ຕຽມບັດນີ້ ຜູ້ໃດກັບກໍກັບເດີ ຜູ້ໃດຢູ່ສວດມົນກໍຢູ່ນຳກັນເດີ. ອ່ານໜັງສືສວດມົນ. ຢູ່ສວດມົນນຳກັນເມື່ອກີ້ ດຽວສາກັດ ໂອ້ ຖວາຍນ້ຳ 47 ແພັກ. ຍົກມານີ້ ຍົກມານີ້ ແຕ່ຍົກມາໜ້ອຍ ເອົາເດີ ຢ່າຍົກມາຫຼາຍ ດຽວຊິຫົດໝົດຄືນນີ້ ຫົດຂຶ້ນສາລາ ມັນຈະຫົດລົງອີກເນາະ. ເອົາມາ ສາທຸ ມາແຕ່ທາງໃດອັນນີ້ເຮົາ? ຢູ່ທ່າຊ້ອນນີ້ຫວາ? ໂອ້ ໃນຍ່າງນີ້ຫວາ? ຄັບ ສວດມົນນຳກັນ. ມາ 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 ປະເຄນ ປະເຄນ ບໍ່ຄວນດອກ. ມາ ມາ ອັນນັ້ນມາເນາະ. ເອົາມາ ມາ ປະເຄນກັນ. ຢູ່ສວດອາຈານນຳກັນຕິ. 17 ນາທີໜຶ່ງ. ເອົາ ປະເຄນເດີ. ນີ້ບ້ານນາຍາງເຮົານີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ. ເອົາປະເຄນ ເອົານັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເອົາຈັບເລີຍ ຈັບເລີຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເອົາ ສາທຸ. ຮັບພອນໄດ້ເດີ. ວາງແລ້ວຮັບພອນ. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຢາດນ້ຳບາດນີ້. ຢາດນ້ຳເດີ. ຢາດນ້ຳ ຢາດນ້ຳ ເອົາ ຫານ້ຳຢາດ. ຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈຢາດນ້ຳເດີ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. ສາທຸ ອະນຸໂມທະນາສາທຸບຸນກັບຄອບຄົວອີ່ຫຍັງລະ? ຄະນະ ຫຼາຍຄອບຄົວ ເອົາ ມີແຕ່ວ່າຫຼາຍຄອບຄົວເນາະ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາເນາະ ໃຫ້ມີສາມສີ່ຄອບຄົວ ໃຫ້ມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເດີ. ສາທຸ. ອ້າວ ເຮັງໆ ລວຍໆ ລວຍແລ້ວຢ່າລືມພະອາຈານເດີບັດນີ້. ສາທຸ ສາທຸ. ຊິກັບເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າຊິຢູ່ສວດມົນສັກເລັກສັກນ້ອຍກ່ອນ? ຮະ? ອໍ ໜຶ້ງເຂົ້າແລງໄວ້ຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ເອົາ ຕາມນັ້ນລະ. ພໍ່ ເອົາ ດຽວເອົາປຶ້ມສວດມົນມາໜ່ອຍ. ຂະຫຍັບຂຶ້ນມາແດ່ ບຸນນະ ຂະຫຍັບຂຶ້ນມາ. ພ້ອມແລ້ວເນາະ. ໄມຍັງມີອີກບໍ່? ຂະຫຍັບຂຶ້ນມາເດີ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ ຂະຫຍັບຂຶ້ນມາ. ກາບນະມັດສະການພະອາຈານສັກຂ້ານ້ອຍ ໄມມີສອງໂຕເນາະ ຂ້ານ້ອຍ. ພາສາລາວ ມີພາສາໄທ. ອໍ ພາສາລາວ. ບໍ່ ໄມ່ ອັນນີ້ໄມ່ໄດ້ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງເອົາໂຕທີ່ເປັນ ຫຼືມີທຳມະຈັກ. ພ້ອມແລ້ວ. ເອົ້າ ຊິສວດມົນແລ້ວເງິນຍັງເຂົ້າມາອີກບໍ່ບາດນີ້ ຮະ? ໂອ້ຍ ອ່ານອັນນີ້ໃຫ້ອັນເຂົາເຈົ້າ ລູກເຂົາເຈົ້າຮ່ວມເຮັດເບີນຳລູກ. ອໍ ແລ້ວຮອດແມ່ກໍຮ່ວມອອກຊີນນຳ ອ່ານໂລດ ອ່ານໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ໂລດ. ສາທຸ 100,000 ກີບ. ສາທຸ ອະນຸໂມທະນາບຸນເດີ ກັບເຈົ້າພາບຮ່ວມເຮັດເບີນເນາະ ຂອງພະອາຈານເອງ ແລະ แล้วก็มีแม่แต่พ่อวง ถวายจตุปัจจัยฮอดซื้อเสริมของโฮงทาน 600,000 กีบ แม่เดือน 1,000 บาท ตู้เตี้ย 300,000 กีบ แม่เพชรเนาะ 600,000 กีบ แม่พีตำแหน่ง โยมแม่ตำแหน่งมา 2,000 บาท แล้วก็โยมแจ็คมี่ พี่เอมมี่จากกรุงเทพฯ อีก 1,000 บาท ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะ รายชื่อรายนามที่ได้เอามาได้ออกโฮงทานเสริมในค่ำคืนวันแรก ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ มีโชคลาภ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ ฝนตกแล้ว วันนี้มาสะอ้อนเลย อาจารย์อุ๊ดเอาไม้ อาจารย์อุ๊ดเอาไม้ อาจารย์อุ๊ดมา อาจารย์อุ๊ด เสียงอาจารย์ดี ผมไม่ได้ เสียงติดคอ เดี๋ยวเปิดไปบทสวดหน้าที่ 35 36 36 นะ 36 เด้อ หนังสือไทย หนังสือไทย ว่าขอหนังสือไทย เอา ฝนตก สิบอกว่าติ สิสวดแข่งฝน อ่ะ พร้อมแล้วเนาะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam panno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dham mo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipan no bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅ gho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷava jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ Ñāṇapāramī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatrabhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso lo caturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ເປີດໄປໜ້າທີ 30. Namo me buddhatejassa ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai niraisai senamerurājabalanorajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhayātrā, jaya jaya campādināgakulagantho, jaya jaya gajjagonnaturaṅ sukarabhujaṅ sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇṇamukhayātrā, jita jita sennārī punasuddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkararaññā bhavagge, jaya jaya varuṇṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirājasājjaya, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ, jaya jaya mahesuro haro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jaya